Ni kimu pono aküvü lo ake toi, ninguno aküvü lo checheni aye, ningu ye lakhi no lakhi sasü kuposhulu ani, eno panu Jisü jino akhine kümtsü launo ningu shikimthe tsa ani. Atughu Johan akhe 1 ajo 7 lo phisü ani. Akikihu sükümsa pesü Nimpeu nilhou tsa ani. Pau kikimiye ghenguno isinaghi ningu pelo pachine kikimthe kilo aghilupeke Alhou shikimthi tsa ani. Isina Alhou timi khijeno Alhou chine kimthe kilo che loghelva keno Alhou kikimiye petha pesü nongu kümtsü lau tsa ani. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Shikimthi keu pesü Alhou qemqo tsa ani, isina ningu khije pesü aküpüghü lo phichepeva keno, aloki vishi ikhilo ani, ningu kükha no Alhou juküvü shitsüni. Ningu aqo shi akighini shino ningu küpüghü huthu keu shini, shikimthi keu pesü Ampeu Alhou tsüni, pau kikimiye kihi khakümla ningu lüthü lakhi küxü lo ani pütsa ke, Alhou shikimthi tsüni, isina pachine kikimthe kilo iloghelve keu lo, ningu lüthü lakhi küpülü lhelu ghi Alhou pütsa lupeni, aküpüghü lo akemi che iloghelve kemi kümtsü, aküpülü nethi mlo kini khakhitsü no, Alhou pütsa lupeni, Alhou nikithelo ngo lupeni ke, ningu kümtsü aqo shi akighini shiluveni. Akiqheu lha kiveu, oshikimithi na ipo, oshikimithi na. O kivi ghenguno ishi atughu do akivi. Asüche do akivi hipaqo pesü ni kümgha tsü ke oshikimithi. Kha aghilupe no ve aghilupe ke, Ampeu oshikimithi na. Atsala hipau ye, Ampeu, atsala kümtsü nguno akughupu ame kusho ke. Akimichi, akimithe tsala ke, oshikimithi. Ningu pelo no isina ochine kikimthe kilo che iloghelve keu lo Ampeu. Kati, Alhou, kati, Ampeu, Jisü, oshikimithi. Azü kütütü keu lono Ampeu, kati. Atsala atughu do asüche do hipau poho pepe mone ikemu. Ni küpülü lhelu, ghi ni pütsa ghi. O nikithelo ngo lupeni ke, ningu pütsa tsülo, ningu kimiye tsülo, oshikimithi Ampeu. Nono ningu pütsa tsüma ye ado ke, Apu Alhou, oshikimithi logho nikithelo ngo lupelo. O tsana pike, ayeghi lo timi khumu kupu külai akimithe mi lakhi mo kahai pike. Ampeu timi tipaqo hu ye ningu ke. Isina no ye kimiye kütütsü no. Ni kutokumo kipimi khine kihi külai jutsü mono. Ningu pelo nikithelo ngo no pütsa lupelo. Oshikimithi, omlo kiqipu shi lupeni. Aküpüghü lo akemi, kuhou iloghelve kemi kümtsü nethi mlo khakhitsü no. Aküpülü vecheo no o pütsa lu, o sasü kuposhu lono. Omlo kiqipu shi lupeni ke, eno ningu ghi mgha luni ke. Alhou ghungu ighi ningu gholo mla tsüpeni ke, Jisü jelo no inikho ani. Amen. Alhou she. Isina aküpüghü, alakhu kipeu inoli tohuli ke chophi aghini limi ino peitha ani, eno kütau ye küpasü ghi phisü no kuhou ilokeu shini, ningu ithei hukuthu le aki kihi akhe kini no lhotsüni tachelo lhapetsüpeni shiani. Akhe kini lhotsüni tache kümtsü puthughono aloje shekheni. Alhou pe kütsüve tsüpeni ke aghinimiqo shikimthi ani. Ale akikhi akhe kini no 66 tache. Isina akümlagho jeli, akimchi kümlagho, tukhou kümlagho, alaghi jeli lono Alhou mlave keqo, hipaqo kümtsü pesü Alhou ne kithela khetsüni, Alhou no pamlo kiqeshi akümlagho, hipaqo ikhilu tsüpeni ke, ningu kümtsü puthugono, kümgha kütsü Alhou shelo. Akighini le hipau pesü pheni, choir qo shikimthi saphe tsüpeni. Itehi akimchile ili nilo kali jimo ale phelupeni ke ado tsüani. Hello, check. I trust in God wherever I may be. Upon the land or on the rolling sea. For come what may, from day to day, my heavenly Father watches over me. He makes the rose an object of his care. He guides the eagle through the pathless air. So sure as he remembers this, my heavenly Father watches over me. The valleys may be dark, the shadows deep, but oh, the shepherd guards his lonely sheep, and through the gloom he lead me home. My heavenly Father watches over me. I trust in God. I know He cares for me. On mountain bleak or on the stormy sea, through billows roll, He keeps my soul. My heavenly Father watches over me. Hello, she. Alhou je shekhave keu lo, Alhou no oküxü eno okimiji lo kümgha tsüpeniu. Itehi Bible philupeni ke ili mghali di yepütho adope tsüani. Atughushi apalhou shikimthi ani, itheno ningu lo pisüni shiakeu, Matthew 15 ajo 8, 9. Timi hipaqo ye akichilo ye ikihu cheni, kemu pano mulo ye ilau no putou ani. Panongu ye abo kümsa imla, timi no mla keu yeza pesü Alhou yeza toi shika cheni. Kümtsü shikimthi. Alhou tsa phisü vekeu lo Alhou mlo kiqi olau atsüpeni. Itehi Alhou tsa atsa piu Reverend Tohovi Sema Akhiu Alhou tsa pitsüpeni, eno otsa piu kishekha vekithiu ashe kuho kighini ghi opela pekithive tsüpeni ke shikimthi okhinjuani. Alo she. Ampeu Jisü kikimiye kükümgha petha nikomi kümtsü lo kümgha tsüani. Ampeu luno eno kümtsü Alhou qeqha kemi Alhou qemi kivimiqo no isüna. Ipe lono nongu lo Alhou shepe shilupeni ke ado kivi hipau ikümgha tsü ke kümtsü lo shikimthi kivi sütsüani. Kutomo no tili xülo kuha keu lo iqhova. Ikemu itaghi agha ki ghishi ningu kuheghi ani. Ningu ye timi agholo kuha nga shi kümsü moni. Akukuho ikhakhu kuha nga shi kümsü moni ikemu. Kapeve kemu shaghi pina, sü ningu kuha ghi kemu shaghi pina mu, kümtsü akimji lakhi lono poche kemu timi qo ke. Kuheghi vekeu lo Ampeu Alhou no ningu kümtsü kümgha süpeni. Achekushiu no Alhou tsa. Matthew atsa kiviu akedo 15, 8 eno 9 lo mütsümishei shi phisü no ningu kümtsü kümgha va tsa ke Ampeu Alhou no likhi lo kümgha süpeni. Süna ningu Alhou tsa. Matthew atsa kiviu akedo 15, 1 lono iqi 9 eno itaghi tipau lo kibeghi Alhou tsa amqo hulhele Jisü khaghi ningu Alhou tsa kaksa jeni shiani. Ado süpüshimo no ningu ishi Alhou tsa lo kaksa lo nisha keu ye. Hilehi akedo 15 ajo 1 lo jukeghulo kilo ishi ithulu ani. Tithiu Farisimi eno ayeza shikami Jerusalem lono Jisü lau igheno pi. Kushiye okhopemi ye püzü apasü kukhua ye hekha cheni kea? Kughengu panongu ye cheni kelo panongu müsüchemoe. Ninguno, hilehi hoktholo jukeghulo kilo, ajo 1 lo jukeghulo kilo, tilehi ninguno ishi ithulu akeu ye. Farisimi, ayeza kükütsümi, Jerusalem lono Jisü lo ighi shitive. Hipau ghulo kilo Jisü ye Galilee züghi tekhau aphu agholo lakhi eno ajakha lakhi lo Gennesaret ipikeu alo tilehi otolono tibu chakhi lo kha kimi küsükinimi aveküsami tipaqo shipivi eno lokuno tsa ai. Hipau lo jukeghulo kilo Farisimi eno ayeza kükütsümiqo ye alokusho lono Jisü phu ighi ani. Jerusalem lono Galilee züghi, azüghi tekhau Jisü no khile ngo akeno hiye akupunu lo kumo. Ipu Jisü püsüsü ighi ani müzü, Jerusalem lo Jisü phu ighi ani müzü. Panongu no Jisü vilo injua keu ye atsa hilke keu shiye okhopemi ye püzü apasü kukhua ye hekhave cheni kea? Kughengu okhopemiqo ye chuni shani kelo panongu müsüchemoe. Farisimi eno ayeza kükütsümiqo no Jisü injua ani. Ikemu hiye Alhou no tsükeu ye zamu injua mo. Hiye ayeza lo Bible lo shilo ipu Jisü khopemiqo no shimo vekeu tipau mu injua mo. Ikemu panongu Alhou aye lono apasü no xü ighi kelo pepimi ighi keu kukhua ye. Tipau Jisü vilo akhopemiqo ye, okhopemiqo ye kughengu no. Ni pasü no xü ighi keu kukhua ye tipaqo pepe amo kea. Pharisee mi no ayeza küsümi hipaqo ye panongu no inju kepu shiakeu ye, ma ye kushe no khopemiqo ye Alhou no tsükeu yeza tipau pape amo kea, ipi ti inju kepu shiae. Ikemu, hile zükeghulo kilo, ayeza kütsümi eno Pharisee miqo ye, apasü no pighi ki kukhaye, pape mo ki tipau kapesü, Jisü khopemiqo, akipini tsüghi Jisü vilo hi inju akeu tipau ithulu ani. Ninguno hile zükeghulo kilo tili ninguno ithulu akeu no. Ayeza keu Bible lo Alhou no ayeza keu tsüpe pangeno, Pharisee mi eno ayeza kütsümiqo ye panongu ye tipau ye akhoto shiamoe. Ikemu Pharisee mi ayeza kütsümiqo ye panongu no pephime chekeu yeza tipau no akhoto shipüzü. Panongu no Alhou no aza tsükeu tipau ye khevepüzü. Panongu no panongu pulo, panongu no pulo keu olo no pephime keu tipau no akhoto shipüzü timi kütsü shika chekeqo keu. Panongu ye Jisü vilo kughengu khopemiqo ye Alhou no tsükeu yeza tipau hepdeni kea ipi tipau ye inju mlai. Ikemu Alhou aye lono pephime chekeu, Alhou no tsükeu yeza uno khalocheu, pano shigho pulo lo pephime chekeu, tiu no akhoto shipüzü, panongu ye shikami, akükütsümi, aqoholo sakipemi shichekemi timiqo ke. Tighenguno pano pulo tipau, shiaghi mo vekeu tipau ghenguno, pa khopemiqo no tipau lo khaghi mo keu ghenguno, inju ani. Jimqo ye zala, kughono shoinami kile ilo ingena. Ninguno shichekeu ye, kati akuqo khayo püzü ilo ilo. Akulo ilo nipku bobo kuthayo pu ilo ilo. Ninguno shichekeu boto shoi. Ikemu kughono, chuna, shona, mopnomu, chumo shomonamu, kughono kütami kile ilo ingena, apkhu aumse püzü ilo ingezai. Shonami kile ilo kile ye. Mopnamu, chu shenge gholo kile panongu ye vejoi, ningu ye kati, aumse lve ye, tipau dono kughokumo. Ino shino kutakeu khubo shi kuthayo bo chulve ye kughokumo. Ikemu panongu shichekeu ye, chunge shonge lo akivishi azülve püzü, apkhu aukhuve püzü. Tishino chushokeu tipau huno pano kukhu aye ke. Ikemu tiye ayeza kumoe. Ikemu tiye Bible no Alhou no tsükeu yeza kumoe. Ikemu Jisü khopemiqo no alms mono chupakeu tipau khile ni chupakeu nia. Khusho hepdeni kea. Tile Jisü no ajo küthü lo ishi tipani akedo church ajo küthü lo. Jisü no panongu khashile. Lema ye nongu ye kushi ye nongu no kukha ye pape nie Alhou zaktsü khave chengkea. Jisü no panongu khashile. Pharisee mi ayeza kütsümiqo no inju akeu no, ni pasü no pephime ghikeu yeza kusho khankea, o khopemi ye, ipi Jisü vilo pa khopemi akipini tsüghi inju akemu, Jisü no itaghi timi tipaqo lo inju akiqo no, lema ye nongu ye kushe no, nongu kukha ye tipau pape nie, Alhou no tsükeu yeza tipau ye, ishemo nongu ye kushe Alhou yeza tipau ye, he khave chengkea. Kinko akhuha ye lono. Ayeza kütsümiqo no, panongu pephime ghi yeza lono. Jisü khopemi no tipau shiaghi mo ye no Jisü vilo inju ani. Ikemu Jisü no itaghi, ayeza kütsümiqo lo inju akeu no, ishemo ye. Nongu ye kushe no Alhou no tsükeu yeza tipau, nongu pulo lo pe thangi ghenguno tipaqo ye khepde kha chengkea. Tipau he kha chengkea. Tile Jisü no kichekiphe lakhi panongu tsü akeu no, ajo bidi eno pungu lo ishi juwo keu lo kile tile akeu no. Kughengu Alhou no aza tsüke, opungo ozü gihulo. Eno kiu kimu abazo usho keu ye, ntsükhei no thive masai. Opu ozü gihulo. Eno kiu kiumu. Eno kiu kiumu. Apu za ghusho keu ye, ntsüqhi no thive masai. Hiye ayeza hiye Israel kuno asa yelqa lo pithe sasü no Canaan yeghile lo chekeu lo kilo no Ampeu Alhou no aza tsükeu hiye. Zakini aketo 5 ajo 16 lo chekeu lo kilo Ampeu Alhou no ishi tipani. Ampeu lo no nongu Alhou no aza tsüketoi, opu aza keu lo, tishi no no ye aghushu nani. Eno Ampeu Alhou no otsükeu yeghi lo no ye tokha kümtsü akivi pu shilu nani. Akiniu no ipekulu aketo 20 ajo 12 lo ishi tipani. Opu aza keu lo, tishi no Ampeu Alhou no otsa akeu yeghi lo, otsa lo ye kusho shilu nani. Opu aza keu lo, tishi ye, Ampeu Alhou no otsa akeu yeghi lo tilehi no ye aghushu nani ke, otsa lo ye kusho nani ke ipani. Ashinimi aketo 20 ajo 19 lo ishi tipani. Khumu papa za ghusho keu ye pithi veni. Khumu papu aza ghusho keu ye pithi veni. Eno pa kithi ye pa mokho shi nani. Apaza kihumo vekeu ye, apaza ghusho vekeu ye, pa kithi tipau jume ye pa mokho ketono kütami ukumoi. Tighenguno Jisü no ishi itaghi Pharisee eno ayeza kükütsümiqo lo ishi tipani. Ikemu nongu no picheni. Kuno no papu aza vilo ino keu otsükepu shi akeno tiye Alhou tsüva ive aye. Alhou tsüva ive aye. Pa ye apu kihu ama sakelo kumoe. Apu saje kugha pesü Alhou tsüva ipi nongu no xüchekeu tipau huye. Alhou tsüve, apu saje kugha pesü Alhou tsüve püzü, apu vilo o saje pesü Alhou tsüva ke ipi pe aye tiye. Teno ye apu kihu akelo kumo ke. Ikihu nongu kukhu aghenguno Alhou tsa abo kümsü shiva tsai. Nongu kukhu aye tipaqo ghenguno Alhou no aza tsükeu tipaqo hu abo kümsü shiva tsai ke nongu qono. Alhou ye za tipaqo ye khevepüzü, Alhou no tsükeu tipaqo ye khevepüzü, Alhou no tsükeu ye za tipaqo kapesü akeu khevepüzü, nongu no mlakeu ye za tipau no atughu lo khevoti no akhoto shepüzü, nongu no Alhou ye za ye abo kümsü shi. Nongu no khevetsü ke. Pharisee miqo vilo, ayeza kükütsümiqo vilo, Ampeu Jisü no peni. Tighenguno Ampeu Jisü no Isaiah tungkupu no vovekeu gholo kilo picha pesü khetsükeu tsa Isaiah aketo 29 ajo 13 lo. Nongu kegheli shikeqo ipeni. Ajo 7 lo. Ajo 7 lo ilehi ningu ithulu akeu no, Ampeu Jisü no Pharisee mi eno ayeza kükütsümiqo lo ishi tipeni, nongu kegheli shikeqo. Kumomu kukegheli shikeqo. Ye nongu kegheli shikeqo pikeu hule. Kümtsü püni kümsü shikepu ani. Kümtsü püni küpülü phushu kepu shiani. Ni keu lo khangeno, ni küpülü keu keno, ni kümla, ni küthaye keu keno, ni tsape ni shagle keu keno. Ni phushu kepu shiani. Nongu kegheli shikeqo. Isaiah no, nongu ghenguno achi pishi tungkupu tsa pitsükena. Isaiah tungkupu no nongu ghenguno achi pishi tungkupu tsa pitsükena ishi pencho. Ajo 8 lo. Timi hipaqo ye akichilo ye igihu cheni. Ikemu panongu mlo ye ilau no putou ani. Ajo 9 lo, panongu ye abo kümsa imla cheni. Panongu no abo kümsa imla, timi no mla keu yeza pesü, Alhou yeza to ishi ka cheni. Timi no mla keu yeza pesü, Alhou yeza toi shika cheni ke. Nikohemqo, eno Alhou timiqo. Ye ningu aküxü hipau, aküpülü küxü hipau ningu. Tsakü ishi ningu kümsüjupüzü Khristomi, Khristo kuko shimasani. Ningu tsaktsale, ini küpülü hipau phijupüzü, nye keu khemla khangena, nye keu lo chechengena, ni kümla ni kükthani tsapi ye keu kena, ye ningu dipuhu tsakü ishi ningu kümsüjukeu shani. Ni tsapi ni kümla ni kükthak küta shikhive. Alhou no ni pelo shepen shagyo küta shikhive püzü, ningu ye küpülü shamo kemo kena, ningu kümsüjukeu shani. Alhou no ni pelo shepen shagyo tipau ye, akhoto shimo ve püzü, ni no mla khekeu, ni kükümsü gholo tipau akhoto shimo ve püzü, ni Khristomi ke, Khristo kukuho ke, ipi pe amo kemo kena, ningu kümsüjukeu shani. Aqo gholo ipekelo, aqo küxülo, akukuhou küxülo. Alhou timiqo. Ningu sümqo tsaktsali masani. Ijisü no WhatsApp group qo lo hapdo dola ki kinshiva. Timiqo no süm ghili kughapu ado lakhi külhakeu tipau noqo ghi chuluveghi, ithuluveghi, eno philuveghi nani. Tile timi shaye no keu ye sangya. Sümi ye pastor khava kesha. Tina lakhi. Sümi ye akukuho ki kaha kesha. Tina kini. Atsa tikimomu kughok mani nikhom kone. Niu timiqo no nikuhemqo atsa tikimo kughok moe. Timi ye keu tani vishal ni jithul kya. Timi ye keu tani vethal kya. Timi ye keu tani khawala phul kya. Ni tsapilo no kyo, ni kümla ni kathala no kyo, ni ushagil no kyo. Niu kakpelo no, timi no pishpo ni ithulu kelo no kyo. Aqo holo. Ntsapino. Ni kümla ni kathano. Timi kütami, ghasave keu lo no kyo. Ye niu tsakü shi kümsüjupüzü. Amlo lo no ipeghi akeu toi akchighi tishi, ti ipeghi kipi shilmasani. Ampeu Jisü no pena. Ningu. Hili Ampeu Jisü no shithi peniwe. Jisü no timiqo palo kono pi. Inilo eno vethalo. Achilo keu lo keno tino timi shikchupe chemoi. Ikemu achilo no ipeghi keu no timi shikchupe cheni shithi pe. Adoglo ki asode hipau lo ningu khamo kemu kena kümsüjun shani. Ningu no live telecast kihu nikuhemqo lo tokho tsaghi khanle pinshim pilchomoni. Ikemu hito keu lono, mana bai keu lono pimo. Pinshi. Akhala külhave kela. Ithei timi kije no run namtha. Ipu khanle ye. Amlo lono ipeghi püzü. Nikuhemi. Amlo tsaghi pinshi. Ikemu ningu no live telecast ki ningu ye. Keti akha rokcha tsau thano. Ningu ye akibolo sa küpütsa la mono thro. Ikemu. Atsa lakhi nongu lo pini. Timi shiaye no. Akiye yepesü. Simtsükeu. Timi thono Yesü bo ningu lakhi akini ithaghi nani. WSB kelo akiye yepesü keu. Simqo askha Shilova ke ghasüvelo. Bu kikhe kikhe akümla shiche keqo lhoksa shiche keqo ghasüvelo ipi ake yepesü WSB kelo tsüno sho. Ye kujo kepe no kapi. Ye kujo kepe mza mghale. Ye sikitoi keu. I ghenguno, o ghenguno, keu kelo ghenguno. Akuko hola kila qo no yepesü, aku hola kila tsüve akeu ye, kümsü tsaqi kepu ani. Msa kepu, kujo kepu. Kümtsü Kristo mi nono cho. Kümtsü no Jisü kimiye kemi, Jisü kimiye keu tsapche kemi nono cho. Kümtsü Jisü pape che kemi nono cho. Nye khalve kemi che kemi nono cho. Jisü ki kimiye ve thalve che kemi nono cho. Alhou tsa, amlo lo tekho ishi, süve kemi nono cho. Ishi. Ningu no keu sho langena. Tighenguno Ampeu Jisü no wawe kelo Pharisee-mi, eno ayeza kükütsümiqo vilo. Timi hipaqo ye, akchilo ye kiho chacheni, ikemu panongu mlo hi ilono puto ke. Panongu ye abakumsa imla, timi no mla keu yeza pesü, Alhou yeza toi shika acheni. Nne pisha keu gholo ni khat bola khama buzü. Ni shini gho ni pulo gholo no. Alhou pulo kepi khaghi na sakini. Ni gho ni pulo lo na khabuzü tina Alhou pulo kepi. Kümsaghi na sana. Galatian meke to küthü. Ajo lakhi lo. Galatian meke to küthü. Ajo lakhi lo. Ningu tulo lakhi juzün shani. Ini shipisini. O Galatian mi mbomzimqo, khono no sagüzüve kya? Apostle Paul ye atsa hipau, khuno kukuhou lo mpimo. Ikemu Galatian no kukuhou lo küpülümiqo vilo kya atsa hipau pe. O Galatian mi mbomzimqo, khono no sagüzüve kya? Jisü Kristo ye nongu nhetilono pekpeshi ye daveke. Ye keu ghono pikea. Galatian kukuhou lo, küpülümiqo no, kichiliu kikütsü tipau papesü. Kichaghi veke. Kishe kükütsü tipau pesü. Panongu no achi bebitli checheghi veke. Tighenguno Apostle Paul no Galatian kukuhou lo küpülümiqo pesü kuchou lo ghili saghi nge ghenguno. Atsa hipau ka pesü Galatian kukuhou lo küpülümiqo vilo. O Galatian mi mbomzimqo. Khono no saküsüve kea. Ampeu Jisü Kristo ye dave keu no nethini thulve ke. Ikeghi khono ishi no saküsüve kea. Sinana khe, niu Jisü lo ghila kemqo. Alhou ki kimiye yeniqo kümtsü no tsaktsale, ishive thalve kemtimiqo likhi he. Alhou ki kimiye khala khono kena isina hilio laga kemi. Gabang kemi ankesha. Alhou ki kimiye khala, kheu kena vhese keu ankesha. Alhou ki kimiye khala, kono ne the kutalo. Tsaktsale mla keu apikesha. Kumona. Mtsümshe vebzü no yisüna Alhou kümla kile ghengini. Nikohemqo. No nisüna Alhou kümla kihipau lo igha keu ye. Keu keno lo la lheu küsü la ki khapsü lo gha moe. Ikemu itha keu no, ino pulu la keu no, ino vetha la keu no, isüna küpülümi. Ne kukomi kije chesilo ghila ngina. Hilena, kungwa longi khawa kepi chesi ghengini. Alhou ki kimiye tsaküve thalve kemino, Alhou chine ki Alhou kümla ki kimiye si phuighina nge thono, Jisü ki kimiye alolo, mtsümchemo kemiye, vethamla kemiye, Alhou kümla ki phuichemo kena. Ikemu ni tibu kha khula kemo kena. Ikemu ni tibu lagala checheng kemo kena. Ni kümsür ke panye. Pharisee ayeza küktsümiqo no, akhopemiqo no, chungkela, shengkela, awumtsümo yena, Jisü lo ighipüzü kiu ghenguno okhopemiqo ye, kughengu okhopemiqo ye, apasü khuaye, hekhave chengkea, ipi, inju ighikemu, Jisü no ishi khoshile ani ashakala. Ajo, akedo 15, ajo 17 lono ningu ishi ino pesüpüzü cheni ningu chekhi cheni. Akedo 15, ajo 17 lono ishi pisakhini. Khu khumu, akchilo ilo keu no akivi, akivelo ilo vepüzü tino tüba düzü shi ipeghive cheni ipi nongu ye mthakesha. Khu khumu akchilo ilo keu tipau huno tüba düzü shi ipeghive cheni ipi nongu ye mthakesha. Ajo 18 lo shivani. Ikemu akchilo no keu ipeghi keno tiye amlo lono huthupe cheni. Eno tino timi shikchupe cheni. Kughengu amlo no alhoksa kükümsü ipeghi cheni. Kughengu amlo no alhoksa kükümsü ipeghi cheni. Ghikhi asala ghasü ghaghu ghale aküpka akimki shepe khikishei. Hipaqo no timi shikchupe cheni kethono awumtsümo no chusho no kumoe. Ghaghu ghale chukümzü, shokümzü, bukhi, hekhi, alatsa, pi shekeu tipau huno, akhi hipau shikchupe ani kethono. Apimpi hipau shikchupe chekeu ye, awumtsümo no chusho keu no kumoe. Ampeu Jisü no, isü no ghi atsa hipau pesü, ningu shikimta tseni. Ningu kümsü juna lo. Ni kughi hipau shikchupe ve akeu ye. Aküpka akimki na penowei. Khishecha keu na penowei. Alatsa na penowei. Shobo sala keu na penowei. Bukhi khe na penowei. Ayeza hekha keu ye. Jisü no pe akeu ye. Ayeza hekha ye tipau kethono. Chungelo shangelo, mütsümo no chuheveke tipau no kumo ke. Jisü no atsa hipau pesü pe akeu ye, keu, pa khopemi akipni tsüghi keno, panongu no khuchekeu nanu pesü, panongu khoshile ke. Alhou timiqo, ningu aküpülü ghüzü lo chichekeu lo. Ningu aküpülü küxü ghüzü lo hipau lo chichekeu lo. Alhou no mo ipi akeu lo, keu lo mu ningu ye chosü pesü khamu kemu kena. Chichemo mala, ningu kümsü juna lo. Ayeghi lo, Alhou no kumo timi ghi, ningu pesü azüve keu ye, Alhou kümgha pukuma kisha. Timi no niu sakhe lo mo vana. Timi no niu sakhe kholo ngo mo penna. Timi sha yena. Ya kümza kyo. NBCC lo GS kishenge. Timi sha ye shobo shi pena. Sem dola kham la kena ke shepsina. Sem na nagam saunge pena. Yamlakh mopkyo. Simna sim dola kham labzü. Nagami je sasna unepke de khem shimla ke. NBCC la je se sim simo ke bi shobo shi pena. Ningu kümsü ke panya. Ningu ye keu lo shekha ke panya. Ningu ye keu lo ne kilwe ke panya. Ningu ya tsabil kheke sha. Akchilo khina bsü. Alhou no shebe sheke khaye, ningu ye khamla nangkesha. Kusho timi sha ye tishi tibengya. Ye amlo ghime bono kwapi. Simna, panongu dola khamla ke. Kishmin sa bengye kyule. Teghono GS ngen bisele GS ngyu ye, sim ye tsimo kyule. Atsa kutho kuzükin shi. Ni church ka pa ni, ni lhurch ka pa ni, ni phujma sa ke bu cha ni, a dog la ke sta de hibolo. Asha chagna, a gula chagna mu. Ningu ye ni khipasü hipau tsaqü lihoshu keghulo kea ke. Tighenguno isina na khe, Alhou tsa lo, Mateo tsakivi akedo 15 ajo 8-9 lo, Ampeu Jisü no, timi hipaqo ye, akichilo ye ikihu acheni ikemu, panongu mlo ye lono putou ke, ikeu tipau khü khüpüzü, anonu tipau püghipüzü, küpülümi ke ipi peghi aye. Abo kümsa Alhou mlo no. Nna mla khekeu no kodo shipüzü, nye zana kodo shipüzü, Alhou no npelo shipe cha keu tipau huno. Ako khive no. Kristo pape chekemi kevi, tipau lo khaghi no sake. Eno khaghi aye. Isina ningu Alhou tsa hi chulu kive cheu no. Itaghi ni khüpüzü. Ningu, aküpülü küxü lo, ni tsapi, ni kümla. Ni tsapi, ni lakche. Ni tsapi, ni phau. Tikümtsü. Alhou no ni khüla keu avipu shangina. Tipau lo cholu kemu shinke. Alhou tsa hipau pesü ni kuhomi. Isa kuhoyokla kemi kümgha tsani. Ni kümtsü ghutla kini ngwalop toni. Alhou timiqo. Alhou tsa chulu keu ye. Mla leke. Alhou no ni pelo shipe ishi keu khü ye, kushoktsü ke. Ningu Alhou tsa chilve ke tei, ni qo kümtsü, aqo shi ni khüpüzü gha aqo shakil shive khawune. Praise the Lord, hallelujah. Aküxüpu, achekipi, akushulho. Ampeu shakhi shikimthi keu, akikeu sükümsa, akübesü otsani. Isina gho osana thabeshi niulo pike. Timi hipaqo ye. Panongu no mla khikebe sa Alhou ye zatoi kütsa cheni shipkeu hu. Panongu no mla kheno Alhou no tsükeu ye zatoi pisha cheni pikeu hu. Tipau khü khave no sake. Akichilo no, abo kümsa, omla ghi veno sake. Wa Ampeu akiviu Jisü, nono kimiye no. Ampeu akiviu Jisü, isina otsa chulu keu toi ningu pelo no. Otsa chulu keu khü khü pelo. Isina na khe, o phuighi kemi, o kümla kile chighi kemi, o kimiye chekemi li khino, o kümla kile ighi lanke. Sü, o kümla kile chighi ve püsü, otsa chulu ve no, helene khase beke ulo kilo, thoslo nile paleni sülve na sake, ni khugho lolo chekchekhi ve na sake, Ampeu akiviu Jisü. Alhou, ni khüla keu no ni shepi khangena, ni pelo no tipau chejulu pelo. Ampeu akiviu Jisü. Otsa no thape shemtsüm shani vula pe. Ni pimpi hipau shekchi peve chekeu ye. Au msümo no chu sheve keu no kumai kemu. Aküpka kemki ala tsa kaha katsa. Eno bukhe hekhe tipau huno. Ni shiphi cheni. Eno tina. Oyeza hekha ke shipke. Ampeu akiviu Jisü. Ni pelo no tsara kibe silo. Kutokubo shakhabzü. Ni pimpi hipau shepi khimono. Ampeu küpülümi kivimi shulu pelo Ampeu oshikimthi ani. Isende paghipe serge kümtsü shaka sübe khasüwuni ke. Alhou ngo kimthi ani ni kümtsü ka khabas peni. Jisü akiviu jelo na puloi khwani. Amen. Ampeu no kümtsü kümghas peni.